severe thunderstorm watch is continued for Pickering, Oshawa, Southern Durham region. A severe thunderstorm watch is continued for Caledon, Newmarket, Georgina, Northern York region, Uxbridge, Beaverton, Northern Durham region, and Orangeville, Grand Valley, Southern Dufferin County. Environment Canada continues squall watch for Lake Simcoe at 3:07 p.m. Eastern Daylight Time, Tuesday, May 21st, 2013. A mis à jour une alerte d'orage violent pour sud de l'Ontario et la région du Capitale-Nationale à 16h27, heure avancée de l'Est, le mardi 21 mai 2013. Une alerte d'orage violent est terminée pour Pickering, Oshawa, région de Durham, sud. Une veille d'orage violent est émise pour Pickering, Oshawa, région de Durham, sud. Une veille d'orage violent est maintenue pour Caledon, Newmarket, Georgina, région de York, nord, Uxbridge, Beaverton, région de Durham, nord, et Orangeville, Grand Valley, comté de Dufferin, sud. Environnement Canada a maintenu 20 degrés pour Lac Simcoe à 15h07, heure avancée de l'Est, le mardi 21 mai 2013. The Environment Canada forecast